Belaikeno wanamasincha Musukni bokhrok kaisao bukuk kainwi tei mokol hingke charta. Abo haike achaikha khoroksa takhukni nogo belaikeno wanajaknai. Obo ba aferte wngkha nakiba mwtai kudratni karmadai wngkha belaikeno wanalaijak tabuk borokni nogo. Especially mwtai ni swnam rohorjak mwtai de wngkhana nakiba alada kunu de eba keba o photo AI bede swnamjak wngkhana tabuk lokorok markheno confuse khlaijak tamni hinkhe obo hai chwng kunu dino phano nugyakho musukni bokhrok kaisao boni bukhuk kainwi tei mokol khai bole charta. Hinkhe obo kahai nugyani nukha hinkhe belaikeno kirima hai bo wngbo uapo wanao abo kahai situation o kwlaijak tabuk nok malik rok. Hinkhe chwng kwbangma no borokni bisingo to abo hai nugui mankha bokhrok kainwi sori kaisao no mokol bo jani jani abo kahai phiaba borok kaisa bwsago no bokhrok kainwi khlaiui achaio. Borok khoroknwi no kok bo saui mano obo kahai chwng chwlao bo nugui mano bwrwio bo nugui mano. Social media o borokni social account rok bo khulukjak tongo baksa baksa kheba nugui mankhana baksa baksa kheba nugya phano wngui mankhana. Tobe mo hinkhe posu pakhini bisingo hingka hinkhe musugo no first time obo kahai nukmani klaio tabuk punrogo to chwng nugui mankha borok khaksa pun khaksa phiaba musugo hingka hinkhe chwng kunu dino phano nugyakho obo no first time hinkhe lokorok tabuk joto no wanalaijak obo mwtai de wngma klaikha hinui. Tei art sakao hinkhe amsukhe mwtai hamjaklaio mwtai manilaio borokni aro hinkhe mwtai se happaikha Baba Mahadev se happaikha hinui joto no mom dupkati sogui o musuk no khulumlaiui tonglaikha abo janjani biswas phiaba kubui o tamo bwtui wngui tong kebo kunu phano saui manya. Ang bo sasugui manya obo AI bai swnamjak de wngkhana photo nakiba kudratni karma nakiba kubui kubui no obo mwtai haike achaikha abo kunu phano saui manya belaikeno confuse hingka hinkhe norok tamo uansuk o photo eba kiba video no nukmani yagulo comment section o thangui comment khlai salai di.